Mala si, mala to. Popuđemo, stavi. Ovdje. Ajde. Sad. Tu stavi. Daj. Pa ja sam pa šta? Pa šta? Mi smo! A čuči u buretu, znaš? Mi smo! Ne vidim se, kurevam se! Ajde, peo! Sestre mi moje, ne vidim se! Pa samo te ja vidim, glupačo! Ako neko se popne! Da mi javiš! Mi smo, ej! Ono što sad igra u buretu. Sad igra u buretu. Igra u buretu ovako, gola. Kaže, naljutit će se majke mi ako se još neko bude popne. Čekaj, sad ti. Još je Peja da se popne! Sad ti. Jeco, ne brini, ja sam, Jeco! Jeco, ja sam, ej, Jeco! Ej, super si! Ja sam Dilejo, ne boj se! Čekaj. Juče je bilo više